punya praduga terhadap Al-Insanul Kamil, yaitu kitab Al-Insanul Kamil karangan Abdul Karim Al-Jaili, nyoe kitab jih. Nyoe kitab jih. Jadi, meunyoe tabaca asoe Al-Insanul Kamil, meunyoe tingkat kamoe nyang na beuet, tingkat 17 thon teupeu, mantong meucawoe, mantong payah takheun astaghfirullahalazim terhadap asoe Al-Insanul Kamil. Nyoe hana lôn peugah laén, karena geutanyoe hana bicara permasalahan laén. Permasalahan laén seb jai nyang keliru. Keliru paham geutanyoe ban saboh kitab, seb jai. Bahasa-bahasa nyang payah tameuucab watée lheueh tabaca. Payah takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyoe hana lôn baca materi nyang toh nyang payah meuucab. Hana lôn baca, seb jai dalam nyoe payah meuucab. Asoe jih. Bék ilée lôn kheun masalah Qul huwallahu ahad. Beuneuteupeue kitab Al-Insanul Kamil nyoe nyang peurtama ilée kon kitab tafsir. Nyoe kon kitab tafsir. Cuman menyinggung tok Qul huwallahu ahad sagai beu. Tok beu, karu basa Aceh. Berbicara tok menyentuh Qul huwallahu ahad sagai beu. Peue ata meutuléh dalam bak Qul huwallahu ahad nyan, sehingga menjadi keliru. Pakon keliru? Karena geutanyoe bak mita gah galak peugah haba nyang hana muphom gob. Asai ka na bahasa nyang hana muphom lé gob, nyan ka geutanyoe ka habéh paih. Sehingga mangat tapeuteubiet aju narit, até peugah nyan peue ka neupeugah, walaupun nyan peue ka neupeugah. Mangat that tapeuteubiet narit aju. Nyan awak laén hana muphom. Hai tumin hana muphom, hana thèe ileumèe jih, hana thèe beuet. Hai duek tumin beuet bak almarhum Abuya Muda Ali han thèe beuet. Mantong udép droe dan geuwoe geuseumeubeuet mantong udép Abuya han thèe ileumèe. Lôn teuk nyang barosa meulinggai Abuya mantong meu'èe abée leubeh malém ngon gobnyan. Neupatéh. Neupatéh ilôn siluweue puntông gohlom kong watèe meulinggai Abuya. Kupeugah nyan tumin hana ileumèe, han thèe geubeuet bak Abuya. Idroe ku leubeh hebat ileumèe, sabab na lam lumpoe laju mungken. Jadi hebat-hebat lôn, ék neudeungoe hebat nyan. Nyoe keuh inoe karu beuneuteupeu. Tapeugah jeuet lam kapue. Teutapi beuneuteupeu dasar hadis geupeugah lé Nabi, "Fa in tanaza'tum kulla syai'in farudduhu ilallahi wa rasul." Meunyoe ka beda pendapat, ka meudawa gadawa gata bak saboh masalah, kembalikan kepada Al-Quran dan hadis. Selesai. Meunyoe ka tapeugisa bak Quran dan hadis, ka selesai. Hana lé karu. Cuman pakon payah peugisa bak Quran dan hadis? Karena geupeugah lé Al-Jaili, "Fahuwa isyaratun ila huwiyatil haqqi alladzi huwa ainul insan." Qala Allah Ta'ala, "Qul ya Muhammad huwa ay al insan Allahu ahad." Fahau isyaratun fi huwa raji'un ila fa'ilin qul wa huwa anta, wa illa fala yajuzu i'adatu dhamir ila ghairil mazkur. Nyang ka payoh, ka susah, ya? Hah? Yaitu nyan huwa karena geuploh huruf nyang keulimong. Al-harful khamis min hadzihil asma huwal ha'u, huruf nyang keulimong ha. Ha nyan peue ata, yaitu isyarah ila huwiyatil haqqil ladzi huwa ainul insan. Maka firman Allah Ta'ala, tapeugah, "Hai Muhammad," ianya Al-Muhammad, geuterjemah Al-Insan, ianya Muhammad, "Qul huwa," ianya huwa iwoe bak Al-Insan, huwa iwoe bak Al-Insan, mupok laju ngon tafsir-tafsir ayat laén. Mupok ngon tafsir Kabir, mupok ngon tafsir Jami'ul Bayan, karangan Abi Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari, mupok deungon tafsir-tafsir laén beubeuraya. Pakon? Karena meunyoe takalon lam tafsir laén, meunyoe peureulée tapeugisa Qul huwallahu ahad nyoe keupada ayat Quran dan hadis, harôh ikot tafsir-tafsir muktabar. Kiban tafsir muktabar? Nyang ubé keliru. Meuhai keliru thon tu, ya. Dan hana meujan teupat. Adak teupat lam saboh donya, adak teupat han teupat cit. Pakon? Karena ureuëng teumuléh nyoe di Arab geuduek. Ka jameun ka geuwoe bak Allah. Kitab mantong tinggai nyoe. Kitab nyoe geutanyoe hana muphom tapaham. Maka dalam huköm agama, fatwa Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, fatwa Abuya Muda Wali, hareuem meurunoe kitab tasawuf lewat kitab Hikam, lewat Ihya Ulumuddin, sehingga trok bak Al-Insanul Kamil, hareuem meurunoe. Pakon? Hana muphom tanyoe di dalam. Hah? Di dalam hana muphom, hana malém-malém droe, hana pampat bak agama, nuraka bloh droe akhirat. Agama. Teuma kiban tafsir Qul Huwallahu Ahad. Nyoe neupeumeu'ah, kadang lôn peugah haba raya-raya tapi kon beungèh nyoe. Ha, sadar lôn insya Allah. Ya. Ya. Jinoe teuntang surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas nyan cukup penting. Maka materi pembicaraan uroe nyoe, materi pertama teuntang surat Al-Ikhlas. Dan geupeugah teuntang tafsir, tapi kon tafsir, yaitu teuntang marja' huwa bak Qul Huwallahu Ahad. Karena surat Qul Huwallahu Ahad nyoe adalah surat yang paling mulia di sisi Allah. Sehingga sidroe sahabat geubaca surat Qul Huwallahu Ahad ban sipanyang seumayang. Asai geuseumayang, jangan keu ayat Qul Huwallahu Ahad. Dua rakaat, ban dua rakaat Qul Hu. Apa ni? Maka bak saboh watèe geutanyong lé Rasulullah bak gobnyan, "Hai Teungku, pakon droeneuh setiap seumayang keu ayat sabé Qul Hu neubaca?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, inni uhibbuha. Ya Rasulullah, sesungguh aku sangat cinta kepada surat Al-Ikhlas itu. Gaséh, galak that lôn, sayang that lôn, gaséh that lôn, maka lôn baca sabé Qul Huwallahu Ahad." Maka kheun Rasulullah, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Cinta kamu padanya, itulah yang menyebabkan kamu masuk syurga. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu peuncinta Qul Huwallahu Ahad uroe nyoe. Beujeuet ka asoe syurga. Nyan mantong ka seb laba. Adak habéh minyeuk moto, habéh minyeuk Honda uroe nyoe, ka seb laba. Beujeuet keu peuncinta Qul Huwallahu Ahad. Dan Qul Huwallahu Ahad nyan bèk teujadi penyimpangan. Beusesuai lagèe Al-Quran dan hadis. Meunyoe ka di luwa Quran dan hadis, hana tapeusalah ureueng peugah tafsir nyan, karena leubeh malém bak geutanyoe hana tapeusalah geutanyoe. Teutapi geutanyoe sisat meunyoe tabaca. Lagèe lôn peugah cuntoh. Sie kaméng hana hareuem. Sie manok hana hareuem mangat that, meunan cit nicah keueung hana hareuem. Teutapi bi keu aneuk manyak nyang mantong pajoh ngon bu ngon pisang, desya hareuem nyan. Ya, ya, nampak nyan? Keu aneuk manyak nyang mantong pajoh bu ngon pisang, bèk tabi sie kaméng. Meulinggai, bèk tabi sie manok, bèk tabi nicah keueung. Kon salah awak meucang awak, kon salah awak péh nicah keueung. Peucit salah geutanyoe tukang peutamong lam babah aneuk manyak. Jak tuleueng nicah keueung keu aneuk manyak, nyang keu nyan desya. Maka wajéb keupada doktor bi peungeurtian lam masyarakat. Yah-yah aneuk manyak nyang bangai-bangai, bèk jibi nicah keueung keu aneuk manyak. Trok bak ma bangai-bangai that dum. Payah peugah pengumuman, tuléh ata lagoe, tuléh ata simpang. Hareuem bi sie manok keu aneuk manyak mantong pajoh bu ngon pisang. Hareuem bi nicah keueung. Na muphom nyan? Bèk neuwoe neucilèk lé nicah keueung lam babah aneuk manyak. Meulinggai desya nyan. Nyoe meunan cit, meunyoe na ureueng nyang mampu paham kitab Al-Jaili, geupaham keudroe geuh, bèk geujak peurunoe keu ureueng awam. Beumuphom. Peugah juga beumuphom bak ureueng mubuet. Hah? Nyoe pakon karu di Aceh nyoe. Karena na ureueng ngeurasa droe tem mampu ka, sehingga tumin hana geudong taoh. Abéh bala. Nyang ka abéh bala nyan. Peue ata nyang ka lôn peugah nyan? Nyang tujuan lôn keumeung peugah, kembalikan makna Qul Hu kepada Al-Quran dan kepada hadis Nabi. Kiban dalam hadis Nabi? Maka tersebut dalam Tafsir Kabir, juzuk 32, halaman 32. Juzuk 32, halaman 162. Geutuléh inan, "Wa rawa Ikrimah an Ibni Abbas, anna Yahuda ja'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahum Ka'ab bin Asyraf, faqalu, 'Ya Muhammad, hazallahu khalaqal khalqa?' Faman khalaqallah? Oh ban trok bak Yahudi jak bak Nabi, dan sajan Yahudi na Ka'ab bin Asyraf jikheun, "Ya Muhammad, nyan Tuhan gata Allah, nyan nyang peujeuet makhluk." Nyoe kheun Nabi, "Wa man khalaqallah?" Soe teuma nyang peujeuet Allah? Oh, Allah Tuhan gata, Allah nyang peujeuet makhluk. Nyoe. Boh nyang peujeuet Allah soe teuma? Ah, ban tanyong soe nyang peujeuet Allah, faghadiban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beungéh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karab geupeuduek saboh-saboh. Ka tuwoe nyang boh geuh nyan Rasulullah. Beungéh geuh. Karab tuwoe. Oh ban beungéh, treun Jibril. Fanazala Jibril fasakanahu. Treun Jibril, geupeuteunang Nabi lé Jibril. Karena Nabi cukup beungéh gah. Ha. Kon lagée beungéh geutanyoe apai, hu Ali, ureuëng Ali, leubeh bak nyan. Rasulullah meunyoe ilham hebat. Pakon? Karena Rasulullah asyidda'u 'alal kufar. Dahsyat dalam menghadapi kafir. Oh ban beungéh kheun Jibril, geupeuteunang lé Jibril. Lalu qala kheun Jibril, "Ikhfid janahaka ya Muhammad." Rendahkanlah sikapmu, wahai Muhammad. Bék tinggi, bék tinggi Muhammad. Peurendah. Sehingga rendah kembali. Cukup beungéh bak itanyong, soe peujeuet Allah teuma. Maka bak watée nyan, fanazala qul huwallahu ahad, treunlah qul huwallahu ahad. Nyan saboh. Nyang saboh hadis tu dari Ikrimah cit. Jéh, "Innal musyrikin qalu, ya Rasulullah, akhbirna an rabbika, sif lana rabbak. Ma huwa wa ayyu syai'in huwa?" Ikheun lé kafé musyrikin, "Ya Rasulullah, neupeugah bak kamoe Tuhan droeneuh, ci neubayangkan bak kamoe Tuhan droeneuh. Ma huwa, peue meunatang Tuhan droeneuh kiban hi, wa ayyu syai'in huwa, dan peukara apa dia, dari beunda peue Tuhan nyan?" Maka geupeutreun lé Allah Taala, "Qul huwallahu ahad." Maka huwa nyan jiwoe bak rabbak. Sif lana rabbak. Coba bayangkan Tuhan. Ci peugah bak kamoe sigoe Tuhan gata. Maka geupeugah. Treun ayat, "Qul huwallahu ahad." Katakan olehmu, ya Muhammad, ianya Tuhan nyang itanyong lé kafé musyrikin. Itulah Allah yang Maha Esa. Maka kitab Al-Insanul Kamil nyan bagi geutanyoe nyang han tapaham keliru. Keliru bagi geutanyoe nyang han tapaham. Pakon? Karena kitab Al-Insanul Kamil, nyoe kitab nyoe, nyoe keliru. Pakon? Karena membuat marja' huwa kepada al-insan. Nyang al-insan nyan iwoe bak dhamir dalam qul. Dhamir dalam qul yaitu anta, iwoe keu Nabi Muhammad. Nyan ban. Makanya bahasa-bahasa ulama sufi, bahasa-bahasa ulama sufi nyang tapeurunoe keu masyarakat umum, nyan harus dilarang. Siapa yang larang? Penguasa yang akan larang. Soe nyang akan larang teuma? Meunyoe di Aceh penguasa, meunyoe geuduek Bapak Haji Muzakir Manaf tu, gobnyan nyang larang. Bersama Bapak T.A. Khalid. Dan beliau mengambil bahagian dalam acara uroe nyoe. Hadir beliau. Meunyoe di Aceh Timu, Pak Bupati Teungku Haji Hasballah, meunyoe teukeudi terpilih geuh jadi. Hai, meunyoe hana teukeudi terpilih nyan, soe nyang duek singoh? Soe nyang duek singoh? Ureuëng nyan yang akan bertanggung jawab larang bék peurunoe bahasa ureuëng sufi kepada masyarakat awam. Tidak mampu mereka memahami karena rot keusisat tu. Geutanyoe tameujudi hana. Tapeubuet maksiet hana. Tapi tabalek qul huwallahu ahad. Tapuwoe dhamir huwa bak Muhammad. Sehingga jeuet katakan olehmu, ianya Muhammad itu Allah yang Maha Esa. Na sisat boh hana? Le that. Nyoe lam masyarakat doa sisat seb jai. Lam masyarakat seb jai doa sisat, kai peurunoe kon hu sung sang keu masyarakat tu. Di dukon-dukon. Ka jak cok iéleumé, bayeue si manyam meu. Cok iéleumé, peue kon hu sung sang, kon hu sung sang. Kiban qul hu sung sang? Qul huwallahu kufuwan ahad, saban kitab nyoe cit. Eh? Qul huwallahu kufuwan ahad, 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 kuta Allah, ahad, kuta Muhammad, ahad, kuta Jibril, kuta Mikail. Nyan bak phon kon ka qul huwallahu kufuwan ahad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, ianya Allah itu sebanding dengan makhluk lain. Na sisa buah na? Nyoe sisa cit nyoe. Walaupun di Al-Jaili kadang macam geuteubi siribèe sa macam nyang hana deuh bak tulisan nyan. Nyang hana deuh bak tulisan nyan. I tanyoe tamat lahiriah tulisan. Na tafsir laén di luwa tulisan nyang hana meutuléh bak tulisan nyoe. Hana teupeue nyoe. Maka wajéb keupada peunguasa geularang ngon nyoe na ulama peurunoe bahasa-bahasa sisat, walaupun bahasa ureuëng sufi. Larang untuk peurunoe lam masyarakat, keucuali sabe-sabe sufi. Meusapat sabe-sabe ulama sufi, sabe-sabe malém keunan nyan hom geuh, geumeungerti. Tapi jak peuroh tukang becak keunan, ka qul huwallah kufuwan ahad, tan lé bloe. Bèk mubuet lé nyoe. Mudah-mudahan u Aceh Timu bèk lé tamong nyan. Walaupun na murid di Aceh Timu nyang cukup ramé. Nyoe meunyoe ideungoe kèe peugah haba beungèh lagèe hana puasa. Bèk lé ata nyan, tanyoe hana tapeusalah Al-Jaili, hana tapeusalah Al-Insanil Kamil. Bahasa-bahasa di dalam payah tameuucap dua kalimah syahadah di tanyoe. Goyang iman tu. Ôn ban ka goyang iman geupeugah lé Nabi, "Jaddidu imanakum biqauli asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe iman gata ka goyang karena tameurunoe bahasa-bahasa nyang kon-kon, ka goyang iman, geupeugah lé Nabi, geuyue teubarô iman, ka teubarô iman gata deungon taucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn rasa hanya éh noe keuh mantong, mungken teunamah bak gurée-gurée nyang laén. Ilôn hana lôn peusalah Al-Insanul Kamil, hana lôn peusalah Al-Mukarram Syekh Al-Jaili, hana lôn peusalah Abuya Amran Wali, hana peusalah. Peue cit ureuëng nyang peurunoe bahasa-bahasa aulia dalam masyarakat nyoe, nyan bék lé, piôh. Sisat ureuëng tu. Idroeneuh han lôb nuraka, tapi awak laén lôb tu.